Dikkalaghi Wanapati atampi pangandika Sang Prabu Dewasrana. Adhi monggo lumampahèpon lir Kedhi Saung rono kasukanèpon. Yo, ya. Tumenggung Sangkar Bumi. Senopati Sangkar Jaya. Iya. Règhiân Mahapatih Sangkar Alam. Lèya. Saraoèpon Kiyonopati angandhika, Règhiân Mahapatih Sangkar Alam, adhu, Yai Sangkar Jaya, napa polè Sangkar Bumi? Lèya. Yai Mas Sangkar Jaya. Bulâ bânnya' mator sakalangkong dâ' kadhika jhughân Sangkar Bumi. Sè dimma dhika adhuli dâri bulâ angghun è Pasèbân Agung. Anèddhâ'aghi ngèstowaghi è dhâlem tèmbhâlânna Ghustè Prabu Dewasrata. Sabellun Ghustè Prabu jhujhuk mimpin papangghiyân, tantona bhâi terro ngaonèngana hal mengenai program pamarènta'anna, kadhi napè mengenai pabangunan, maddhâ dhika èngghâl noter dâ' kaulâ, Yai Emmas. Duka Emmas Sangkar Alam. Ka' Mas, mengenai pembangunan, ampon èlaksana'aghi sesuai kebutuhan. Saè neng è Padhisan, saè neng è sakobheng karaton, Mas. Jhughân bulâ atanya dâ' katèghâ. Yayi Emmas Sangkar Bhumè, kadhi napè mengenai sandhâng pangan perekonomian? Marghâna tamba taon, dhâbuna Sang Prabu, nyoprè tamba maju. Mon ghun-pagghun tadâ' panèngkatan, tantona bulâ kèngèng bhâbhâ. Marghâ bulâ kaanggep mènangka panglima è karaton Japura. Kadhi napè mengenai sandhâng pangan perekonomian? Ka' Mas, manabi taon-taon sè tapongkor, la panèka madâteng dhâri lowar naghârâ mengenai sandhâng pangan, manabi mangkèn bisa ngèrèm, mengimpor dâ' ka naghârâ lowar, anandhâ'aghi sadhâjâ kasokan Ghustè Prabu ampon andhâddhiyâghi buktè kanyata'an, Ka' Mas. Mon bârâmma mator sakalangkong, dhâddhi bulâ ta' bhâkal aragu polè kaangghuy mator aparèng onèng dâ' Ghustè Prabu sè kasohor neng è naghârâ Japura. Madhâddhi kakalabân bulâ ngantos sapèra buna Ghustè Prabu. Ngèrèng kasokanna, Kang Mas. Ratatu Catur Genopati, Saru Nalindro, Projo ing Panaka Japura, èngghi panèka Sang Prabu Dewasrana. Adhi monggo lumampahèpon ègghâ bhujhung ing kasokanèpon Sang Prabu. Ya, ya. Yai Emmas Sangkar Alam, Sangkar Jaya, Sangkar Bhumè. Bulâ bânnya' mator sakalangkong dâ' sadhâjâna Yai Emmas Pati. Dhika kompak è dâlem atè rassana pèra'. Sabellun mosawarah èkabidhi, Yai Emmas Pati nyoprè manepati tempat sè ampon tersedia. Ghustè Prabu, sadhâjâ dhâbu èstowaghi. Namong sadhâjâ kacangkolangan sola tèngka, pamator sè sar-sosor korang aokor, nyo'on sapora, Ghustè Prabu. Sabhâligghèpon Yai Mas maddhâ èyatorè. Yai Emmas, Mahapatih Sangkar Alam, dhika kabilang panglima è naghârâ Japura, èparcajâ labân bulâ. Bulâ parlo onèng dâ' sadhâjâna, kadhi napè kaamanan pembangunan sandhâng pangan. Kèyaè. Amma. Kadina, Kèyaè. Ghustè Prabu, sabellun abdhi dhâlem ngatorraghi kawâjibhân, langkong dhimèn sasarengngan ngatorraghi songkem pangabhâktè. Songkem bhâktèna ètarèma, medhâ terrossaghi. Ghustè Prabu, sadhâjâna è dhâlem program èpon ajunan. Dhemmi ajunan, abdhina panèka berjuang, ta' akan pernah lella kaangghuy mabhunga ajunan mènangka pangowasa, jhughân masamporna sadhâjâ maghârsarè. Mengenai keamanan ampon terkendali. Ta' bângal rèng lowar bhâdhi ngaco, kong-langkong abhâdhi mata-mata. Jhughân mengenai pembangunan sesuai kasokanèpon ajunan, bangun desa nata kota, sandhâng pangan perekonomian, manabi taon sè tapongkor, lo panèka mengimpor dâri naghârâ lowar, mangkèn bisa mengekspor dâ' ka naghârâ lowar. Artèèpon, ajunan bhâkal manyandhâng Prabodhing Jaya, naghârâ bhâkal manyandhâng kaya raya. Bhunga tadâ' padâ neng è seggi pamarènta'an. Tapè bulâ bâdâ kadhâddhiyân. È nalèka bulâ kalowar kalabân Dèwi Ertawati, ngèbâ bulâ pajung karaton sè arappaghi sangkolan dâri bângaseppo. È nalèka tandhuk ka tengnga parjhâlânan, bulâ ra'-cora'na èaddheng akadhiyâ èsoro abâli kalabân mano' sè cè' rajâna sè kasambhât Rajawali. Bulâ teptep ta' abâli, bulâ ta' parcajâ. Kantos pajung sè èghibâ bulâ ta' èkennèng tegghu', panas talèbât. Mèlana ta' kowat èghibâ molè, èbuwâng bân bulâ neng è tempat, neng è alas. Ta' tao napèpon èkakan raprap neng è dissa' bulâ ta' onèng. Coma bulâ salonto kaèlangan pajung posaka karaton. Ghustè Prabu, ka'dinto mengenai pribadi, bânnè masalah pamarènta'an. Sadhâjâna kaputusan dâri ajunan. Dhi' Mas, bulâ sanonto makompola kalowarga bulâ sè duwâ', kong-langkong Dèwi Andani sè ta' èkasareng kalabân bulâ. Ertawati Andani madhâdhi kanyoprè tandhuk ka pasèbân, Dhi' Mas. Aja bisa ka emmas raji'èpon. Aja bisa dâ' panjhennengngan rèng sè molja. Dhi' Mas Andani madhâ jhâlân nojjhunana ka karaton ka mandhâpa agung. Dhi' Mas Dèwi Andani jhâlân dhika bân bulâ. Èrèngnga ka empuk Ertawati sareng dân kaulâ. Arè-arè alancor, ègulung è kalaman. Mas Prabu. Dhân kaulâ ngatorraghi songkem bhâktè ka Mas. Sembhâ bhâktèna dhika ètarèma kalabân kaulâ, Hertawati. Dhân kaulâ ngatorraghi songkem pangabhâktè ka Mas. Ghi sembhâ bhâktèna dhika ètarèma kalabân kaulâ rèng raddhin. Ma' dhika bâk lèrè jhâlânna ta' ghâncang padâna bâri' mola, Dhi' Mas. Ka' Mas, dhân kaulâ èserrang pilek ollè samènggu ampon, Ka' Mas. Oh, pilek lambâna maso' angèn ghâru ghi, Dhi' Mas. Mator èngghi, Ka' Mas, kamaso'an angèn dhân kaulâ, Ka' Mas. Ogi ta' napè, tambâi rèng raddhin. Padâ sè ghâ' apolong dinto ghâllu, bulâ ta' bhâkal ngokara'aghi masalah kadhâddhiyân sè tèbâ sabellun ana' bulâ Raden Ropandano kalabân Badranaya Ki Lurah Semar, otabâna Nasora kalabân Nasori tandhuk ka pasèbân. Sadhâjâ dhâbu tettep èstowaghi, dhân kaulâ tettep anjhumarongè ponapa sè dhâddhi kasokanèpon Kang Mas. Bagus. Èko dhânto, bâdâ neng SDN bulâ sè kaduwâ, malè temmo. Jhâ' orèng amadhu anèko emmas sowarghâ ka rèng lakè' neng è alam dhunnya. Jhughân rèng amadhu bilâ rokon ollè sowarghâ neng è alam akhèrat. Mènorot okaranna para seppo, mon rèng binè' bhunga otabâna ta' peggel, ta' ribet è dhâlem pèkkèranna, mon èpamadhu anèko èsadhâi pajung emmas è sowarghâ. Mator èngghi, Ka' Mas, nyo'on èdhi, Ka' Mas. Èyatorè. Raden Rupandano, Badranaya, Nasoro, Nasori. Maddhâ dhika nyoprè' dhâjjhunè ka Pasèbân Agung, Kakang Badranaya. Oh, dhâlem, Raden. Raden Rupandano bhâdhi dhâjjhunè ka Pasèbân Agung mambranya. Mèskalan salendro. Songko lumampahèpon. Mon èolok ma' dhuli nyander Kakang Badranaya. Tandhâna bâdâ parlona. Èngghi, katon èrèng ajunan. Èrot-torot ma' ta' nemmo bhendher, Kakang. Dubâ'na pèkalèrona. Medhâ, Kakang Badranaya. Ngèrèng, Raden, ngèrèng, Raden. Èrèng kalèrona. asor. Dâ' sadhâjâ para rabu kaulâ mator Abit kaulâ ta' kalorong, kalorong mè' lemma, lemma. Ampon abit kaulâ sè ta' apolong, apolong katon. Wa' bâdâ hajâ kawat sè molja enno. Bilâ adi ayana Bagas, bilâ sida mamana Bagas. Sè padâ èmanèser, wa' ebbos ngodâ tangerrang. Along-polong cè' sennengnga, buru nangalè cè' lang-maèlang. Lanjut. Begadang, boleh begadang. Begadang, jangan begadang. Begadang tiada arti. Kakang Batronoyo. Buru sanonto bulâ tèmbhâli bâkto papangghiyân. Èngghi. Bulâ sanonto bhâkal ngatorraghi pangabhâktè dâ' Kanjeng Rama. Oh, dhâddhi ajunan ka'dinto sè ètèmbhâli sareng ramaèpon kaangghuy mangghi'i ponapa ka'dinto persidangan jhughân, Raden? Mendadak nèko, Ka'. Èngghi. Kaulâ acabisa bhâi, ghi. Èngghi, ngèrèng acabis langkong saèpon ajunan, Raden. Kanjeng Rama abdhi dhâlem ngatorraghi songkem bhâktè dâ' ajunan sasembhâ'ân. Jhughân dâ' ka ajunan Kanjeng Èbhu Ertawati ngatorraghi bhâktè. Jhughân abdhi dhâlem dâ' ka ajunan Kanjeng Èbhu Dewi Andani. Abdhi dhâlem ngatorraghi songkem bhâktè. Kong-langkong dâ' ka ajunan Kanjeng Rama. Rupandhânu, sembhâ bhâktèna bâ'na ètarèma kalabân sèngko', Ngger. Abdhi dhâlem ka'dinto, Ghustè, mènangka kabulâ dhâri Raden Rupandhânu jhughân ngatorraghi pangabhâktèn. Èngghi, Kakang Batronoyo. Mator sakalangkong, dhika samè kompak. Iyâ, iyâ, Mas, patè, Sangkar Alam, Sangkar Jaya, Sangkar Bumi sadhâjâna. Sanonto pon padâ kompak. Bulâ amosawara mengenai kadhâddhiyân sè ampon katèbhânan dâ' ka abâ' bulâ. Bulâ kalowar dhâri karaton kalabân Dewi Ertawati. Marghâ bulâ jhumenneng rato, marghâ bulâ ngabin Dimas Ertawati. Dhâddhi bulâ sanonto andi' toron sèttong, ana' sèttong Rupandhânu. Anèko sè èkoca' ahli waris. Jhâ' sèngana'a bulâ anèko andi' katoronan kalabân Andani, katoronanna bulâ kalabân Andani bânnè ahli waris. Sanonto bârinto. Dhika nyoprè aparèng onèng dâ' ka bulâ saèngghâna bâdâ kadhâddhiyân neng è lowar karaton sè ta' èkaonèngè kalabân bulâ, kong-langkong mengenai ka ana' bulâ, karana ana' bulâ pon dibâsa. È nalèka bulâ anèko kalowar ngèbâ pajung karaton. Pajung karaton anèko ta' èkennèng tegghu', panas luar biasa. Saèngghâna èdina kalabân bulâ neng è sèttong tempat. Tako'-tako' kadhâddhiyân anèko bângennaè tatèngkana ana' bulâ, maddhâ dhika èngghâl notor. Ghustè Prabu, èstona è nalèka abdhina ngabdi èangkat mènangka Mahapatè, ta' mèreng rassana kalowar dhâri maghârsarè mangennai tatèngkan dhâri pottraèpon ajunan. Cè' saèna, ka'dinto cè' pantessa dhâbuna maghârsarè. Èpaghântè ajunan mènangka panotan sè dhâddhi kasamporna'an dâ' sadhâjâ maghârsarè. Ampon, manabi tatèngkanna Radèn Anom ka'dinto cè' saèna. Ongghi mon maraghâ nèko dina bulâ tanya'a ka Dimas Dewi Andani. Karana nèko èdina kalabân bulâ è bâktona. Bulâ kalowar dhâri karaton. Tako' panassa è dhâlem èngghi anèko pajung posaka èpapanas kalabân tèngka lakona bâlessan tana karaton, tamaso' kalowarga bulâ sè duwâ'. Dimas Dewi Andani, è nalèka dhika èdina kalabân bulâ, tadâ' kadhâddhiyân apa sè tèbâ dâ' ka dhika, ghi, Dimas? Ka' Mas, manabi bhâdhân kaulâ sè ètèghâl sareng panjhennengngan, tadâ' pan-ponapan, Ka' Mas. Karana bhâdhân kaulâ ampon ollè piagam, Ka' Mas. Panghargaan jhâ' bhâdhân kaulâ rèng binè' sè bersè, bhâdhân kaulâ rèng binè' sè soccè, Ka' Mas. È nalèka èdina lakè bhâdhân kaulâ ta' kalowaran, Ka' Mas. Ai, ma' bâdâ orèng ngoca' lècèk, ca'na Dimas, sènga' abâlâ, paterbuka dhika Dimas. Ka' Mas, mangkèn fitna cem-macem, Ka' Mas. Karowa palèng sè ngoca' lècèk-lècèk afitna, amon ta' èngghi terro ka dhân kaulâ, Ka' Mas. Dhân kaulâ orèng jujur, Ka' Mas. Napè kora ca'na Mas? Ano, Ka' Mas. Bâdâ orèng ajhuwâlâ tapay, ca'èpon, Ka' Mas. Tèghâl sè èdingngaghi, Ka' Mas. Ongghi, rèng raddhin. Bulâ tako' nodhuwâ membâna tadâ' buktè. Ghi' ta' napè mon tadâ' pè-napè. Tapè sènga', Dimas, sater-pènterranna marèngghâ okos bisa kalowar, ghi, Dimas. Ka' Mas, panjhennengngan patennang, Ka' Mas. Sèngghâna bâdâ pan-ponapan, bhâdhân kaulâ sè tanggung jawab neng è adâ', Ka' Mas. Manabi bâdâ orèng ngacowa, Ka' Mas. Ka'dissa' pangaco sadhâjâna, Ka' Mas. Ongghi, rèng raddhin. Dâ' kadhika Dimas Rupandano, Dimas Dewi Ertawati, dhika andi' ana' Rupandano, pon rajâ sènga' pateppa' bulânganna Dimas. Ka' Mas, manabi bhâdhân kaulâ ta' molang kalèro dâ' ka ana', Ka' Mas. Jhughân ampon kapèyarsa, mongghu dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ dhâbuna Mahapatè, Kang Mas. Ongghi, ta' makala bulâ atanya dhibi' dâ' ka Rupandano. Rupandano, bâ'na satèya la dibâsa, Ngger. Ompamana bâ'na la kenceng kaangghuy akaluwarga, akabin kalabân rèng bâbinè', abâlâ dâ' ka rama. Mon cocok ka bâ'na, engko' bhâkal nèngghu è dhâlem tèngkana. Karna engko' sanaos èkoca' rèng towana. Mon ta' tao ka tatèngkana sè bhâkal dhâddhiyâ sandhinganna bâ'na, engko' ta' laju ghâmpang ro'-noro'a. Karana bâdâ ca'-oca'an, mon jhâman lambâ', bhellu noro' jhârân, satèya jhârân noro' bhellu. Mon sèngko' pagghun ta' ngala', noro' kèya kor teppa' kennengnganna. Kanjeng Rama, abdhi dhâlem salaghi' bellum siap kaangghuy akaluwarga. Bhunten, Rama. Abdhi dhâlem jhughân ta' la'-nyala'a. Manabi ampon abdhi dhâlem kenceng, ta' la'-nyala'a bhâkal aparèng onèng dâ' ka ajunan, Rama. Sakalangkong kalamon para jârèya. Dimas Patè sadhâjâna, karana kadhâddhiyân sè ampon tèbâ anèko ta' sampè' ètandhâi kalabân tatèngkana kalowarga bulâ, tamaso' ana' bulâ. Mè' orèng lowar ngacowa, sènga' palebbi kettat. Sè ajâgâ neng è perbatasan, perbatasan. Mon bâdâ pen-napen sè mencurigakan, dhika kodhu ngatasè, ta' mampu, kodhu alaporan dâ' ka bulâ. Ghustè Prabu, sèngghâna kadhi ka'dinto abdhi dhâlem sasarengngan nyo'on pamit, ghuna kaangghuy nalèktèghi kabâdâ'ân, karana sè tèbâ dâ' ka ajunan ka'dinto sanget bhâbhâjâèpon. Mandhâr atorè. Buh, mon Mahapatè mon èberri' tugas secepat kilat, mangkat. Arowa sè koca' Mahapatè tanggap siaga. Batronoyo. Dhâlem ka'dinto. Bulâ salaghi bânnè ta' parcajâ, kèng korang jhârna mon ta' atanya ka dhika. Ana' bulâ nèko ta' la'-nyala'an ka ha'na orèng. Ghustè, saponapa Radin ka'dinto molaè salaghi bâbâ omor, kantos sa'at mangkèn ampon menginjak dewasa, rasaèpon Radin bhunten ta' la-nyala ka'dinto. Sakalangkong kaulâ mon mara ghâriko. Iyâ, Rupandano. Èangko' lè-malè dâ' ka bâ'na, sèngghâ bâ'na jhâ' sampè' maghâgghâr dârâjhât sèngko' majhubâ' tang nyama. Karana bânnya' rèng towa jhubâ' nyama marghâ tèngka polana ana'. Sanaos rèng towa ta' perna abulâng kalèro dâ' ka ana'. Kanjeng Rama, sadhâjâ dhâbu èstowaghi sareng abdhi dhâlem, Kanjeng Rama. Bilâ mèreng sadhâjâ dhâbuèpon ajunan, abdhi dhâlem cè' rèkongnga, Kanjeng Rama. Èompama'aghi tako' bâdâ hal sè korang saè tèbâ. Èompama'aghi bâdâ'â panyakèt tèbâ dâ' ka abâ' sè bisa'a nyadâi sabellunna. Dâri ka'dinto abdhi dhâlem nyo'on pamit, ghuna sareng maksod kaangghuy ongghâ dâ' pasamèdhiyân, nyo'ona dâ' Sè Mahaagung, malar moghâ ta' kadhâddhiyâna hal-hal sè korang samporna, Kanjeng Rama. Kalamon mara jârèya, cè' bhâghussâ è dhâlem kartegghâ pèkkèranna bâ'na, mara èyatorè. Angger Rupandano, Kakang Batronoyo, Radin. Kèngèng ngèdhi bulâ kaangghuy ongghâ dâ' ka patapan, maddhâ amit areng-sareng, Kakang. Èngghi ngèrèng, Radin. Ajunan ponapa ka'dinto? Ponapa cè' bârâna jhughân kaangghuy abhânto rèng seppoèpon ngèrèng, Radin? Nasora, Nasori, noro', ya. Dhâlem èngghi, Ghustè. Ayo, amit areng-bhâreng dâ' Kanjeng Rama. Ngèrèng. Ayo, Lè', amit ka Ghustè Rato, Lè'. Kanjeng Èbhu Ertawati, abdhi dhâlem nyo'on pamit, Èbhu. Ajunan mènangka patapan sasembhâ'ân, nyo'ona sango pandu'a dâri ajunan. Oh iyâ, Na', malar moghâ bâ'na salameddhâ. Tojjhuwânna bâ'na bhâghus, malar moghâ kapondhiyâ è dhâlem parnyo'onanna, Ngger. Mator sakalangkong, Èbhu. Jhughân dâ' ka ajunan Kanjeng Èbhu Dèwi Andani, abdhi dhâlem angghebbhâghi mènangka pottraèpon. Nyo'ona sambhung pandu'a dâ' ka ajunan Èbhu Andani. Malar moghâ ajunan ta' ngangghebbhâ pottra kabâlun jhughân dâ' ka abdhina. Engger, engko' ta' ngangghebbhâ ana' kabâlun dâ' ka bâ'na. Mon bâ'na ta' tao, engko' sè mala ana', Engger. Mator sakalangkong, Èbhu. Nyo'on pamit, Kanjeng Rama. Nyo'on pamit, Kanjeng Rama. Jhughân dâ' ka ajunan Kanjeng Èbhu. Malar moghâ abdhina èkabbhulâna, èkabbhulâna. Kanjeng Èbhu anyo'ona pamit. Sè ètinggal tor sè mangkat. Rama Èbhu sasebbhâ. Malar moghâ padâ mangghiyâ samporna. Nyo'on pamit. Abdhi dhâlem nyo'on èdhi. Nyo'on pamit. Èyatorè, Nger. Pas tètè, Nger. Raddhin mangkat, bâ'na kaangghuy ngèrèng bân ko'. Èngghi, Nger. Alè'na jhâ' pacècèra, Mè'. Ayo, Lè'. Amèt kèya, Lè', yu bân ko'. Ghustè Prabu sè sanget molja tor jhughân parjhughâ. Abdhi dhâlem ka'dinto anyo'ona pamèt mongghu dâ' junan dhâlem. Bhâdhi ngèrèng raddhin ka'dinto. Jhughân ajunan jhâ' papeggâ' dhâlem pangèsto. Kong-langkong raddhin samoghâ ta' peggâ'â dâ' junan dhâlem, Ghustè. Kakang Badranaya. Dhâlem. Sanaos jhâu ta' akompol, pangèsto pagghun apolong. Dhâlem, Ghustè. Ta' peggâ' panyo'on ghulâ, malar moghâ ana' ghulâ salamet. Dhâlem. È dhâlem nyo'ona pamèt. Èyatorè, Kakang Badranaya. Dinaju, è dhâlem anyo'ona pamèt. Jhughân abdhi dhâlem. Èngghi sènga' bulâna tèbâ ana' sènga' ghi, Ka'. Dhâlem, Dinaju, dhâlem, Dinaju. È dhâlem anyo'ona pamèdhân jhughân, Ghustè. Iyâ, ngastètè. Saèngghâ ponapa nyamana bhâdhân kaulâ ponapa kalowar è bingkèng malar mandhâr salameddhâ jhughân sè mangkat malar moghâ padâ'â salamma ka'dinto. Iyâ, iyâ, ghâ-moghâ mara jârèya. Èngghi. Iyâ, kat-mangkat, jhâ' bit-abit. Èngghi, èngghi. Pamèdhân, Tan, kaulâ. Iyâ, ngastètè, yâ. Dhâlem èngghi, ka'dinto. mangkat. Kan mangkat. Iyâ, ngastètè, yâ, na'. Sorry. Dimas Ertawati kalabân Dewi Andani. Meddhâ dhika kalabân bulâ ongghâ'â dâ' ka pamojhâ'ân bâng-sèbâng. Malar moghâ al-tatandhân sè tèbâ dâ' ka bulâ ta' dhâddhiyâ kanyata'an. Meddhâ ongghâ'â ka pamojhâ'ân, ma' ollè hoso', anèka kodhu bâng-sèbâng. Ngèrèng kasokanna Ka' Mas, èrèngnga panjhennengngan. Sampon natandhep ka tempatèpon panjhennengngan, dhân kaulâ bhâkal ongghâ'â dâ' ka pamojhâ'ân. Abâ' dhân kaulâ dhibi', Ka' Mas. Ongghi sè Raden Madhâ Ertawati kalabân Andani.